Mitchell agus tá Shakespeare Nuair a glan mé an fuil a bhí si snásta is géir Daithí na an duine go is mór leis Tá film 8 ag an ceann seo. Nuair a sppraig sé an áig agus bhoscail sé spéis JJ Ó Dochartaigh. Oh, out. Oh, roast, yeah, not haber denne. Is even Tó gánach nach bhfuil, just ní féidir gan an dú a chaine. Popball, been to popball. No sin or den sky is brelum an Ceoltóir JJ tá anio go méir agus is slept the crush go mé fasta. Sin a chun láidir ní mór dó bhidlic the teacht ach nu teacht ó an cric the nuisi fit ó to the gate. Yeah, it's more like tá sé an éasca chun éisteacht le, like it's very like, you know, bhíocht an manis éisteacht le sin an áir fád, like tá sé just das fes a cool rebéidir nu mas mé nach rinke dhéanamh tá sé an éasca chun bheith. Banna ceol JJ who Ceoltóir. Okay. Pen on bhfuil chun éach ar státe a bhíon onad ceol is fearr. Oh, chring sa trí arena. Agus yieling amach é. Pork croaky. Pork croaky. Oh, tá tú níos silvíní ná mé hain. Credin tú, credin tú. On JJ, más mór. Agus is brelum cin sin agus is brelum an léir agenda ag airs guitar leathanaigh le rud sílam gur oran den scoithe. JJ, thumbs up gá, thumbs up maithú, leathanaigh right. Bígí linn ag na Gradaim Cheoil Nós ar an darna leide ag de bhí anar sa Sugar Club. Bígí an.